Presvlačenje. Peppa i George igraju se u maminoj i tatinoj sobi. Što je to? Peppa je našla kutiju sa starom odjećom. Wow! To je tatin šešir, a ovo je mamina haljina. George, idemo se obući i pretvarati da smo mama i tata. Evo ti tatin šešir. I evo ti tatin kaput. O, bok tata! George, a sad ja. Ovo je mamina haljina. I ovo je mamin šešir. Tatice, gdje su ti cipele? George, ja isto trebam cipele. Sada moram izgledati prekrasno, baš kao i mama. Peppa je našla maminu kutiju sa šminkom. Aha! Prvo malo pudera. Odlično. Sad malo ruža. Kako lijepo izgledam. Dođi, tata. Moramo krenuti na posao. Mama radi na svom računalu. Hej, Peppa. Bog, George. Kako, molim? Peppa, samo sam vas pozdravila. Ja nisam Peppa. Ja sam mama. O, da, naravno. Pa bog, mamice. Pozdrav. A ovo je tata. George. Pozdrav i tebi, tatice. Oprostite, čeka me puno posla. Halo? Da? Napravi ovo, učini ono. Ne hvala, doviđenja. Peppa uživa u pretvaranju da je mama. Ali Georgeu je pomalo dosadno. Oprosti, tatice, uskoro sam gotova. Tako, sve gotovo. Hajde, tata, vrijeme je za obavljanje posla. Doviđenja, mama i tata. Doviđenja. Tata nešto kopa u vrtu. O, hej Peppa, hej George. Ja nisam Peppa, ja sam mamica. Ovo je tatica. Tatica je došao obaviti neki posao. Jako lijepo od tebe, tatice. Samo pažljivo, rupa je jako duboka. Tata, nadam se da nisi kopao u svojoj najboljoj odjeći. Ja isto želim jako zaroktati. Sladoled za sve. Sladoled! Peppa, George, prvo morate skinuti tu prljavu odjeću sa sebe. Ali ja sam mama, a on je tata. Jesi li sigurna? Da, Pa, gdje su onda Peppa i George? ne znamo. O, baš šteta, jer ih ovdje čeka njihov omiljeni sladoled. Ako ih ne možemo naći, onda... Tu smo. Peppa? George? Tu ste! Da, mama, samo smo se pretvarali da smo ti i tata. Izbilja ste nas prevarili. Praščić u sredini. George se sa svojom loptom igra u dvorištu. Peppa se također želi igrati. George, ti sve krivo radiš.
Ovako trebaš uhvatiti loptu. A ne ovako. A ti radiš tako. Kako je samo drska mala Pepa. George, vrati se ti mali praščiću. Možda Pepa ipak malo previše zadirkuje Georgea. Pepa, zadirkuješ li Georgea? Ne za stvarno, mama. Samo ga učim kako uhvatiti loptu. Stvarno? O, znam igru koja će Georgea naučiti kako uhvatiti loptu. Zove se Praščić u sredini. Pepa, ti uzmi loptu i stani tamo, a ti, George, stani tamo. Dobro? Morate baciti loptu onom drugom, a ja ću je pokušati uhvatiti. Ja sam Praščić u sredini. Mama je praščić u sredini. Uhvati, George. O, promašila sam. George je uhvatio loptu. Hura! Jako dobro, George. Sad ti baci loptu Pepi. Op, pokušaj ponovno. O, pokušaj ponovo. George ne može baciti loptu pokraj mame. Hajde, George, baci mi loptu. Šašavi, George. Ja to isto mogu. Pepa hoće oponašati Georgea, ali je prevelika pa zapinje. Imam loptu. Pepa, sad je tvoj red da budeš u sredini. George, uhvati. Hura! Uhvatila sam. George, sad si ti u sredini. George, uhvati. Uhvati loptu, George. George, hvataj. George, hvataj. Evo ti lopta, George. Ojoj, ne bi trebala tako zadirkivati Georgea, Pepa. Oprosti, George. Kakva je to galama? Tata, George je premali za igru praščić u sredini. O, siguran sam da je dovoljno velik. Ne, nije, tata, gledaj. Uhvati je, George. Hura! To nije pravedno. Da je, samo sam malo pomogao Georgeu. Mama, mogu li ja dobiti pomoć? Naravno da možeš, Pepa. Meni, George. Uhvati, George. Pepa voli hvatati loptu. George voli hvatati loptu. Svi vole hvatati loptu. Vrtlarstvo. Pepa i George igraju se kod bake i djeda. Djede, hvataj. Hvataj! Što je to? Dinoso. Grr. Dinosaur! Djede, što ti to radiš? Sadim ovo sjemenje. Sjemenje? A što sjemenje radi? Sjemenje izraste u biljku. Napravim malu rupicu i stavim sjeme u nju. Onda to prekrijem zemljom i zalijem vodom. U mom vrtu sve raste od malenog sjemena kao što je ovo. Čak i veliko stablo jabuke. O, da!
ovo maleno sjeme izrasti će u malo stablo jabuke, kao što je ovo. I onda malo stablo jabuke izrasta u veliko stablo jabuka, kao ovo tu. Oh. A unutar ove jabuke puno je sjemenja. Za napraviti još stabala jabuka? Točno! Djede, ja želim posaditi sjeme. Želiš li posaditi sjeme jagode? Da, može. Ovo će malo sjeme izrasti u divne jagode. Najprije napravi malu rupu. Onda stavim sjeme u nju i pokrijem zemljom. Hoću li ga ja zaliti umjesto tebe? Ne, ja ga želim zaliti. Dobro, sad treba čekati da naraste. Peppa i George čekaju da sjeme naraste. Ali ništa se ne događa. Morat ćeš se malo strpjeti, Peppa. To će dosta dugo potrajati. Peppa, George, vrijeme je za odlazak kući. Ali čekamo da narastu moje jagode. Želim jagode za čaj. Ne brini, Peppa. Idući put kad dođeš, sjeme će izrasti u odraslu biljku. Imat ćemo jagode. Da! Dođi, Peppa. Papa, djede. Papa, jagodice. Djed pazi na Pepine jagode. Nakon nekoliko dana djed je vidio malenu biljku koja je izrasla. Iz dana u dan biljka raste sve veća i veća. Zatim je jednoga dana djed našao nešto jako posebno. Jagode! Djede, evo nas. Peppa i George opet su se došli igrati. Djede, jesu li mi biljke narasle? Da! Gledaj! I jagode. Hvala ti, djede. Djede, možemo li posaditi nešto drugo? Da! Sad je Georgeov red da izabere. Da, ti odaberi, George. Izaberi mrkvu. Djede, mislim da George hoće uzgojiti mrkvu. George, želiš li uzgojiti mrkvu? Ne. Što želiš uzgojiti? George razmišlja što bi mogao uzgojiti. Dinosaur! George želi uzgojiti stablo dinosaura. Šašavi, George. Dinosauri ne rastu na stablu. Dinosaur! Lov na blago. Djed i baka organizirali su lov na blago za Peppu i Georgea. Baka crta kartu s blagom. Djed zakapa blago na tajno mjesto u vrtu. Djedice, jesi li završio? Peppa i George uskoro stižu. Nemoj paničariti, bakice. Peppa i obitelj su stigli. Brzo, djede, stigli su. Oh, skoro sam gotov. Oh, Djed je završio baš na vrijeme. Bakice, stigli smo. Bakice, Pozdrav, mališani moji. djedice, tatite. oj, mornari moji. Peppa, George, organizirali smo lov na blago. Negdje je u vrtu zakopano blago. Wow, blago. A gdje je? Trebate ga sami naći. Evo, ovo je karta s blagom. George može staviti moj gusarski šešir. Ahoj, kapetane George. Karta izgleda komplicirano. Tata, možeš li mi pomoći?
Naravno, Pepa. Dobar sam u čitanju karata. Stvarno je komplicirana. Tatice, držiš kartu okrenutu naopako. Da, shvatio sam. Lako je. Crveni X označava gdje je blago zakopano. Ali gdje su u vrtu ta stabla jabuke? Ne znam. Želiš malu pomoć? Da, molim. Prvi je trag u boci. Ali gdje je boca? Vidim je. Pepa je našla prvi trag. Poruku u boci. Pogledajte, evo boce. Bravo, Pepa! Pročitajmo što piše u poruci. O, to je poruka od gusara. Mama, možeš li mi pročitati poruku? Taj gusar ima baš ružan rukopis. Rukopis mu je izvrstan. Uopće ne mogu pročitati. Gusar je jasno napisao, slijedi strelice. Slijedi strelice. George je pronašao drugi trag. Grančice u obliku strelice. Gledajte, pokazuju u onom smjeru. Pepa i George slijede strelice. Vidi, George, ključ. Pepa je našla novi trag. Ključ. Jako dobro, Pepa. Sad još samo moraš pronaći škrinju s blagom i otključati je. Ali sad više nema nikakvih tragova. Možda trebaš bolje pogledati kartu. Vidi, Pepa, na karti su nacrtana 2 stabla jabuke. Tu je stablo jabuke i ovdje je stablo jabuke. Onda blago mora biti tu. Idemo pogledati. Ojoj, čini se da tu nema ničega. Samo malo, ipak je nešto zakopano. Wow, blago. Bravo, djeco, bravo! Imam ključ koji otvara škrinju. Vau, ne mogu vjerovati, zlatni novčići. Sigurno vrijede pravo bogatstvo. Još bolje od toga. To nisu zlatni novčići. To su čokoladni novčići. A novčića ima dovoljno za sve nas. Pepa i George vole čokoladne novčiće. Svi vole čokoladne novčiće. Bakice, djedice, to je bio najbolji lov na blago ikada. Igra skrivača. Pepa i George igraju se skrivača. Sad je Georgeov red za skrivanje. Mora brzo naći mjesto za skrivanje prije no što Pepa završi brojanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, George je našao mjesto za skrivanje baš na vrijeme. 10. Tko se nije skrio, magarac je bio. Pepa ide potražiti gdje se George skrio. Našla sam te. Pepa je našla Georgea. George, pronašla sam te previše lako. Sad je Pepin red za skrivanje. 1, 3. Ja ću pomoći Georgeu brojati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U redu, George, otvori oči. Sad George treba pronaći gdje se Pepa sakrila. Pepa se nije sakrila ispod stola. George, jesi li pogledao na katu? Pepa nije ispod kreveta.
Kakav je to čudan zvuk? Pepa nije ni iza zavjese. Opet se čuje taj čudni zvuk. Što bi to moglo biti? George je pronašao gdje se Pepa sakrila. George me našao. Sad je tata na redu za skrivanje. O, mislim da je George na redu. Ali George nije baš dobar u skrivanju. Siguran sam da će ovaj put biti bolji. Zatvori oči i broji. 1, 2, Ajoj, Pepa će opet lako naći Georgea. 4, 5, George, dođi ovdje. 8, 9, 10. Ko se nije skrio, magarac je bio. O, George se nije sakrio ispod stola. Ali on se uvijek skriva ispod stola. Jesi li razmišljala pogledati na Katu? Znam gdje je. George je u košari za igračke. O, George nije u košari. Gdje bi mogao biti? Pepa nigdje ne može naći Georgea. tata, nigdje ne mogu naći Georgea. Ajoj, pitam se gdje bi mogao biti. Zapravo, mislim da u novinama piše nešto o Georgeu. George, našla sam te. O, George, to je bilo dobro mjesto za skrivanje. George se čitavo vrijeme skrivao iza tatinih novina. Zubić vila. Pepa i George jedu najdražu hranu, špagete. Kakva strašna buka. Gotovo. Oh, a sad malo tišine. Što je ovo? To je zub. A odakle je to dospjelo tu? Pepa, a da se pogledaš u ogledalo? O. To je moj zub. Ispao mi je. Ne brini, Pepa, to je samo mliječni zub. Oni svi trebaju ispasti. Hoće li mi narasti novi zub? Naravno da hoće. A i vjerojatno će te posjetiti Zubić vila. Zubić vila. Da, Zubić vila. Ako večeras ispod jastuka staviš Zubić, Zubić vila će te posjetiti. Zubić vila će uzeti tvoj zubić, a umjesto njega će ostaviti jedan novčić. Ja kad narastem želim biti Zubić vila. A što bi ti želio, George, biti kad narasteš? Dinosaur. Brzo, George, idemo u krevet. Ne želimo propustiti Zubić vilu. Prije odlaska u krevet, Pepa i George peru zubiće. Pepa, što to radiš? Perem zub tako da bude čist i lijep kad dođe Zubić vila. Pepa ne može dočekati da ode u krevet. Stavila je zubić ispod jastuka za Zubić vilu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mališani moji. George, ja ne idem spavati.
Idemo oboje ostati budni cijelu noć da vidimo Zubić vilu. Ta Zubić vila jako kasni. Oh, Zubić vili treba dosta vremena da stigne. pa gdje je ta Zubić vila? Kakva je to buka? Je li to Zubić vila? George, čuješ li ti što? O, George, O, tu buku radi George. Bio je jako umoran pa je zaspao. George nije baš dobar u čekanju Zubić vile, ali ja jesam. Ja ću ostati budna dok ne dođe Zubić vila. I sigurno neću zaspati. Zubić vila je stigla. Ali Pepa je zaspala. Bog, Pepa, želiš li ovaj novčić u zamjenu za Zubić? Kakav krasan i čist Zubić. Hvala ti, Pepa. Laku noć. Pepa, George, probudite se, jutro je. Što? Ja nisam spavala. Je li došla Zubić vila? Ne. Pogledajmo ispod jastuka. O, gledaj, Pepa, Zubić vila te posjetila i ostavila novčić. Hurra! Ipak si zaspala, zar ne? Pa možda sam zaspala samo na trenutak. Idući ću put sigurno ostati budna i vidjet ću Zubić vilu. Gospodin dinosaur je nestao. Georgeu je najdraža igračka gospodin dinosaur. Dinosaur. George obožava gospodina dinosaura. George ponekad voli plašiti Pepu s gospodinom dinosaurom. Jako strašno. Za večerom gospodin dinosaur sjedi pokraj Georgea. Molim te, ispričaj se. Jesi li to bio ti, George, ili je bio gospodin dinosaur? Dinosaur. Kad se kupa, George dijeli kupku s gospodinom dinosaurom. Laku noć, Pepa. Laku noć, mama. Laku noć, George. I laku noć, gospodine dinosaur. Kad George odlazi u krevet, uzima gospodina dinosaura sa sobom. Georgeova je najdraža igra bacanje gospodina dinosaura visoko u zrak. I hvatanje prije nego što padne na zemlju. Pepa i tata igraju dame. Ja pobjeđujem, tata. O, bravo, Pepa. George, George, što se dogodilo? George, jesi li izgubio gospodina dinosaura? George je izgubio gospodina dinosaura. Ne brini, George, već ćemo ga naći. To je posao za detektiva. Tata, što je detektiva? Detektiv je jako važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu, Pepa je detektiv. George, ja sam detektiva. I ja ću ti pomoći naći gospodina dinosaura. Možda bi detektiv trebao pitati Georgea neka jednostavna pitanja. George, gdje je gospodin dinosaur? George ne zna gdje je gospodin dinosaur. Detektiv može probati pogoditi gdje bi gospodin dinosaur mogao biti. Ja znam gdje je. George uvijek ima gospodina dinosaura dok se kupa.
Pa je gospodin dinosaur u kadi. Gospodin dinosaur nije u kadi. O, znam gdje je gospodin dinosaur. George uvijek ima gospodina dinosaura kad navečer ide u krevet. Pa je sigurno tamo. Gospodin dinosaur nije u krevetu. O, Možda bismo trebali pogledati u dvorištu. dvorište. Baš sam ja to htjela reći. Ali gdje je gospodin dinosaur? Gospodina dinosaura vrlo je teško pronaći. No, gospodina dinosaura nigdje nema. George, ti voliš bacati gospodina dinosaura u zrak. Pitam se, nisi li ovaj put bacio gospodina dinosaura malo previsoko? Tamo je, vidjela sam ga prva. Bravo, Pepa, ti si stvarno jako dobar detektiv. Dinosaur. George je jako sretan što se gospodin dinosaur vratio. Možda i nije dobra ideja igrati se sa dinosaurom tako blizu stabla. Igraonica. Pepa i George idu u igraonicu. George je to prvi put. George, veseliš li se igraonici? Tata, možda je George premalen za moju grupu u igraonici. Biće on dobro, Pepa. Tamo ćete mu ti i gospodin dinosaur praviti društvo. Dinosaur. Ali ja se želim igrati s velikom djecom, a ne s Georgeom i njegovim dinosaurom. Joj, Pepa ne želi da George bude u njezinoj grupi. Stigli smo. Tata, jesi li siguran da je George dosta velik? Biće on dobro. U redu, može doći. Bok, bok. Gospođa Gizela pazi na djecu u igraonici. Bok, ovo je moj mlađi brat, George. Pozdrav, George. Voljela bih imati mlađeg brata kao George. Stvarno? Bok, ja sam pas Deni. Je li to dinosaur? To je samo igračka dinosaur. Dinosaur. Sjajno. Dinosaur. Dinosaur. O, zaista strašno. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li pokazati Georgeu kako slikamo sliku? George nije baš dobar u slikanju. Pa možda mu ti možeš pomoći. Da, ja dobro slikam. Ja ću mu pokazati kako naslikati cvijet. George, danas ću te naučiti kako naslikati cvijet. Najprije nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je kriva boja. Sada crtaš latice cvijeta. George, to je krivi oblik. Sada crtaš stabljiku i lišće. Savršeno. George, sve si krivo napravio. Da vidimo što tu imamo. Ja sam naslikala cvijet. To je jako dobro, Pepa. A George je naslikao dinosaura.
Grr, dinosaur! Sjajno! Mislim da Đorđevu i Pepinu sliku trebamo staviti na zid. Hura! Pepa, moraš biti jako ponosna na svog malog brata. I jesam. Vrijeme je za odlazak kući i roditelji su došli po djecu. Može li George doći i idući put? Da, i može nam naslikati još jednu divnu sliku. Što ćeš nam slikati idući put, George? Dinosaur! Grr! Hoho, još jedna slika dinosaura. Pa možda nam svima možeš pokazati kako naslikati dinosaura. Sjajno! Da, sjajno. Sjajno. Moja sestrična Chloe. Pepa i George igraju se u vrtu. Prema meni, George. Bacio si loptu prejako, George. Pa prema pravilima ja pobjeđujem. Sada je moj red. Opet sam pobjedila. Pepa, George, posjetit će vas starija sestrična Chloe. Jupi, sestrična Chloe. George, Chloe je velika i odrasla, kao i ja. Pa nemoj biti tužan ako se neće htjeti igrati s tobom jer si mlađi. Ho, siguran sam da će se Chloe htjeti igrat s oboje. Chloe je stigla. Pepina teta dovela je Chloe da provede dan kod Pepe. Chloe je Pepina i Georgeova sestrična. Chloe je malo starija od Pepe i Georgea. Bok, Chloe. Bok, Pepa. Bok, George. Ho, vidimo se kasnije. Želite li se nečeg igrati? Da, igrajmo se lovice. Pepa se voli igrati lovice. Još se igrate lovice? To je igra za malu djecu. O, igramo tu igru samo zato što je George voli. Dobro, onda se igramo lovice. Igrate li se prema pravim pravilima ili prema dječjim pravilima? Pravim pravilima. Ja prva lovim. Pepa, sad ti loviš. Uhvati me ako možeš. Pepa lovi, treba uhvatiti Chloe ili Georgea. Ne možeš me uhvatiti. George, mislim da ću te brzo uhvatiti. Ti si još jako mali. To nije pošteno. Ti pomažeš Georgeu. To je zato što je mali. Želiš li da i tebi pomažem? Ne, ja ne trebam pomoć. Ja sam već velika kao i ti. Hajde onda, Pepa. Probaj nas uloviti. Ne možeš nas uloviti. Ne možeš nas uloviti. To je glupa igra. Možemo li igrati nešto drugo? Dobro. Znam jednu dobru igru za veliku djecu. Zove se Crna kraljica. Crna kraljica? Ja se želim igrati Crne kraljice. Kako se igra? Jedan od nas je Crna kraljica. A ostali puzimo prema njemu. Ja želim biti Crna kraljica. Pepa je crna kraljica. Dok je okrenuta leđima, ostale joj se polako približavaju. Ali ako se Pepa okrene i vidi nekoga kako se miče, taj se mora vratiti na početak. George, vidjela sam te. Natrag na početak. Jesam te. Ja sam pobjednik. Krenula si prije nego što sam bila spremna. Pravilo kaže da se mogu pomaknuti kad hoću. Zar ne, George? Sad je red na Chloe da bude crna kraljica. Pepa i George moraju stajati posve mirno. Pepa, vidjela sam tvoj pokret. Natrag na start. Nije pošteno. Gledala si predugo. Pravilo je takvo da mogu gledati koliko dugo hoću. Natrag na start. George je pobjednik. Možemo li igrati nešto drugo? Ali samo ako je igra za veću djecu. Imam ideju. Igrajmo moju najdražu igru. To je baš za velike. George, znaš li koja je Pepina najdraža igra? Pepina najdraža igra je skakanje gore dolje po blatnim lokvicama. George, ako želiš skakati po lokvicama, moraš obuti čizmice. Donijela sam i tebi čizmice, Chloe. Ja sam preodrasla za skakanje po blatnim lokvicama. O, pa i ja sam. George voli skakanje po blatnim lokvicama.
Potajno Pepa bi voljela skakati po blatnim lokvicama, ali želi izgledati odraslo. Vidio sam neke blatne lokvice za skakanje. Mama i tata obožavaju skakanje po blatnim lokvicama. Čini se baš zabavno. Da, je. Možda pravilo ipak kaže da odrasle cure mogu skakati po blatnim lokvicama. Da, to je dobro pravilo. Utrkujmo se! Utrkujmo se! Pepa i Chloe obožavaju skakanje po blatnim lokvicama. Svi vole skakanje po blatnim lokvicama. Čak i odrasle cure. Bicikli. Predivan je sunčan dan, a Pepa i George voze se na biciklima. Baš lijepa bundeva, tatice. Tata je jako ponosan na svoju bundevu. Bundeve su jedino što mogu uzgojiti. Vjerojatno zato što volim pitu od bundeva. Dođi, George. Teni, Suzi, Tea. Pepa i njezini prijatelji pas Danny, ovca Suzi i zečica Tea voze bicikle. George vozi svoj mali tricikl. On je tako spor. Utrkujmo se do tatine bundeve. Ako se utrkujemo do bundeve, moramo biti jako oprezni da ne udarimo u nju. Tata bi bio jako tužan kad bismo je razbili. Ne brini, Pepa. Probaj me stići. Pepa i prijatelji utrkuju se do tatine bundeve. Hej, pazite na moju bundevu. Hurra! Pepa, pazi, tatina bundeva. Oprosti, tata. Gledajte kako se George vozi polako. George još uvijek vozi dječji bicikl. I tvoj bicikl također dječji, Pepa. Imaš još pomoćne kotače. Ja se vozim bez pomoćnih kotača. I ja isto. I ja. Idemo se opet spustiti. Ideš li i ti, Pepa? Ne, mislim da ću ostati tu. Vidimo se kasnije. Bog. Pepa bi željela da nema pomoćne kotače na biciklu. Tata, ne želim više pomoćne kotače. Misliš li da možeš voziti bez njih? Da. U redu, Pepa, skinimo ih. Tata je skinuo pomoćne kotače s Pepinog bicikla. Jesi li sigurna da želiš voziti bez pomoćnih kotača? Da. Dosad nisi vozila bez njih. Mogu ja to sigurno. Mogu. To nije smiješno. Vožnja bez pomoćnih kotača nije laka. Želiš li pomoć, Pepa? Da, može, tata. U redu. Priprema, pozor, kreni! Ne puštaj me, tata. Ne brini, držim te. Ide ti jako dobro, Pepa. Drži me, tata. Samo pedaliraj. Pepa vozi bicikl sama, bez pomoćnih kotača. Tata, pustio si me. Ma ti već dugo sama voziš. Stvarno? Zbilja ti ide jako dobro. Zbilja? O, uspjela sam. Pogledajte. Sama vozim bicikl. Danny, Suzi, Tea. Pogledajte, nemam više pomoćne kotače. Gledajte me. Utrkujmo se do bundeve. Pepa, pazi, moja bundeva. Ja ću pobijediti. Pepa nije gledala kuda vozi. Ups. Ojoj, Pepa je zgnječila tatinu bundevu. Oprosti što sam ti zgnječila bundevu, tata. Nije važna bundeva. Samo je važno da si ti dobro. U buduće moraš gledati kuda voziš. Obećajem da hoću, tata. Dobro. Uglavnom, sad kada se bundeva razbila, mogu napraviti pitu. Ja volim pitu od bundeva.
A kako je tatina bundeva velika, bit će dovoljno pite za sve nas. Puštanje zmaja. Prekrasan je i sunčan dan. Pepa i njena obitelj su u parku. Puštat će papirnatog zmaja. George će puštati zmaja prvi. George trči najbrže što može. Ali zmaj neće poletjeti. George, ti sve krivo radiš. Ne trčiš dovoljno brzo. Sad je moj red. Pepa trči najbrže što može. Ali zmaj i dalje ne leti. Zmaj neće poletiti ako nema vjetra, koliko god ti brzo trčala. O, Moramo pričekati dok ga vjetar malo ne podigne. o. Gledajte, postaje vjetrovito. Sad, kada je vjetrovito, zmaj može poletjeti. Vjetar je dosta jak. Vjetar je sad vrlo snažan. George! Pepa! Hvala, tata. Sad tata pušta papirnatog zmaja. Više, više. Tata prilično dobro pušta zmaja. Wow. Da, priličan sam stručnjak u tim stvarima. Pazi na stabla. Zmaj bi mogao zapeti u krošnji. Ne brini, znam što radim. Ojoj, tata je zapleo zmaja u krošnju stabla. O ne! Oh. Ne brini, George. Tata će skinuti zmaja. Da. Pažljivo, tu su velike blatne lokve. Pepa i George vole skakati po blatnim lokvama. Možemo li skakati po lokvama? Molim te. Ne želim da se zaprljate. Oh. Maknite se, djeco. Molim te, budi oprezan, tatice. Znam što radim. Molim te, budi oprezan. Samo još malo, tata. Tata, sigurno si pretežak za tu granu. Glupost! Točno znam koliko sam težak. Eto. Hurra! Tata je oslobodio zmaja. Ojoj, svi su prekriveni blatom. A to je samo blato. Srećom, tata se nije ozlijedio, a zmaj je skinut sa stabla. Mama, sad kad smo blatni, možemo li skakati po lokvama? Da, mislim da da. Osim toga, ne možemo biti blatniji od ovog. I mislim da će to i onako tata morati oprati. Oh. Pepa i George vole skakati gore dolje po blatnim lokvama. Mama i tata vole skakati gore dolje po blatnim lokvama. Svi vole skakati po lokvama. Skakanje gore dolje po lokvama mnogo je zabavnije od puštanja zmaja. Školska proslava. Danas je u školi proslava. Pepa voli ići na proslave. Došli su svi Pepini prijatelji. Mačka Mimi, ovca Suzi, pas Deni, zečica Tea i poni Doni. Bog svima.
Bok, Pepa! Ja volim školske proslave. Ja isto. Što najviše voliš? Oslikavanje lica. Ja volim balone. Ja najviše volim dvorac na napuhavanje. A ja volim sve to. Ho, ho, jako dobar izbor, Pepa. Vidimo se kasnije, Pepa. Da, vidimo se. George, što ti najviše voliš? Dinoso. Grrr. Ojoj, tu nigdje nema nijednog dinosaura, George. Možda nađemo balon u obliku dinosaura. Jesi li siguran da imaju balone u obliku dinosaura? Naravno da jesam. Možemo li George i ja najprije oslikati lice? Svakako. Gospođica Zečica oslikala je Pepine prijatelje kao tigrove. Evo ga, Suzi. Sad izgledaš kao tigar. Hvala, gospođice Zečice. Wow! Sviđa mi se tvoja slika, Suzi. Je li to maca? Ne, ja sam tigar. Pepa, želiš da ti oslikam lice? Da, može. Mogu li biti slon? Ojoj, ne znam slikati slona. Mogu naslikati tigra. Dobro, može tigar. Evo izvoli, Pepa, sad si tigar. Ja sam tigar. George, što bi ti želio biti? Dinoso. Grrr. Dinosaur? Može li tigar? Znam odlično naslikati tigra. Ja sam tigar. Ja isto. Tigrovi ne govore vau vau. A kako ti to znaš? Zato jer su tigrovi velike mačke. A ja sam mačka. Mimi, možeš li nas naučiti kako da budemo tigrovi? Dobro. Tigrovi se šuljaju jako, jako polako i onda skoče. Grr. Tigrovi se vole lizati da budu čisti. Ali najbolje od svega je kad su sretni, onda predu. Hej, djeco. A joj, meni, pa svi ste tigrovi. A ja ih učim kako da budu pravi tigrovi. Grrr. A što vi mali tigrovi želite sad raditi? Dinoso. Tako je. Sad ćemo Georgeu potražiti balon s dinosaurom. Možemo svima dati balone. Pozdrav, gospođo Gizela. Željeli bismo balone, molim. Odlično. Ima mnogo različitih. Mogu li ja dobiti balon sa slonom? Evo, izvoli, Pepa. Mogu li ja dobiti klokana? Lava, molim. A ja majmuna. Papigu, molim. Ho, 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 da, sve ih imam. A najvažnije od svega je da George dobije balon sa dinosaurom. Oh, joj, čini se da nemam ni jedan balon s dinosaurom. O! Ne brini, George, imam ideju. Možemo li dobiti 2 dugačka balona? Gledajte sad svi. Što li to tata izvodi s balonima? Eto, zna li netko što je to? Je li to klokan? Ne, to je... Dinoso. Da, tako je. Dinosaur. Tata je napravio dinosaura od balona. Grrr. Dinoso. A sad napuhani dvorac. Pepa voli skakati po napuhanom dvorcu. Svi vole skakati po napuhanom dvorcu. To je najbolja školska proslava.